Boy, see me wahala. Wetin happen now? My girl, we just talk for phone now. She tell me say e don dey over between us. You ask her what's wrong now. I wan ask her, she cut the call now. Na wow. I no even know wetin I do her. Guy, something go don happen. Wetin come happen? Then tear gas am. You go ask me. No vex. Oh boy. You go ask me. No, abeg. When you come, come. This guy don match me. It's out. This guy don match me. Oh boy, come here, come here, come. Which person match you? Come, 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 come. Baba, which person dey pass you say match you? He match me now. I dey match you. Ah, no be here we dey. He pass me now, he match me. How you go match me now? Hey, I like this thing o. I no dey like this thing wey you dey do. Oh boy, why you go match me like that now? Wetin happen? Why? See, try to small thing wey you use your hand buy. This boy match me now, now, now. This person match me. You just dey piss off. Get out of here, man. I go brush you. You know where I came from? Guy, guy, you know where I come from? Dey go. He match me now. Ah, this guy no match you, no dey go. Abi Igbo boy. Dey go. Abi Igbo boy. No be here we dey. No, no, this guy match, this guy match me. He match me. Your girl, your girl. Why you match me? I go give that zero. See, person I go full ground. He match me. You know say why match me? This guy no match you. No, I go. Oga. Oh, oh. God, God, God.